Ni bula vinaka, yacaqu o Wani Tavata. Au tiko ga na loma ni noqu koro qo Dauteitei, ena loma ni noqu vanua qo Vuna. Qo na vanua e dau maca kina na wai. Vakabauta e dua na tiki levu ni kena sa mai maca na wai na gauna qo ena loma ni vanua Vuna, na kena sa tavaki na veikau mai na loma ni vanua. Sa bolebole kina vei au meu bulia tale ga na kawa bula e rumuri mai, ke dua na ka meu cakava me noqu cau ena loma ni vanua Vuna, meu tekivuna so na ka vaqo me ra raica, qo na rawa ni kauta mai na veisau vinaka ena loma ni vanua. Au na cakava qo meu saga me levu, meu qai na qai solia ki na koro me keimami lai cakava, me keimami teivata. Na project qo au kila ni na yaga vakalevu, vakalevu na next generation muri mai. Kilai na yanuyanu qo ni yanuyanu ni teitei kei Viti, Garden Island. Nikua sa tekivu me yali na irogorogo ya. Ni vaka me sa yali yani na veikau bula, yali yani na kena bula, yali yani na kena kilai. Au vakabauta ni ke dua na noqu ivakasala me rawa ni vakavinakataka cake tale na irogorogo ni vanua oqo, kauta lesu mai na bula ni vanua. Me ra duavata, keimami tu vata, me keimami cakacaka vata, kena cokonakitaki na loma ni vanua, vaka kina me yaco i baravi. Au kila ni qo e neimami itavi taucoko e dodonu me keimami cakacaka vata kina. Kevaka keu na cakava duadua, au vakabauta ena sega ni taucoko. Bula vakavanua e dodonu me keimami na cakacaka vata. Ena qai rawa ni maroroi kina na veika kece e tu wavolivolici keimami me tarai cake kina na bula ni veisiga ni mataka.